Ача пахчине ҫӳретӗп. Манӑн воспитательница Надежда Пантелеймоновна. Петӗр Хусанкай сӑпка юррисем вӑрманӗ каш та каш, сулхӑн ҫийӗ ваш та ваш, эс ан ҫуйӑр, ан ҫухраш. Ҫывӑх пек ҫич чӑваш, упа ан тапкалаш. Упа ан ҫапкалаш. Аннӳпе эс ан тавлаш. Ҫывӑх.